Tia mi estis, kai nun mi iros tien, por la dua nivelo. Kai ci tiun mi jam malpli bone memoras, sed compreneble den tui estas batalo. Oh, tiu Belianche, Sago, Johaneto. Nu, mi nomu ilin Belianche, char tio estas pli facile por mi. Trafis viron, provante trafi min. Kai hops pro tio la viro ec batalis contra la Belianche. Do tio bonas por mi, en tio helpis min. Kai nun ŝajne mi mortigis la plimulton jam de la malamikoj ĉi tie. Pli da diabloj tie. Verŝajne ankaŭ malantaŭ mi? Ne, ne. Ah, yes, nun ja. Estis timiga ridado. Ĵus. Mi ne ŝatas tion. Ups. Mi estas pli lerta ol mi estis kiel infano al ĉi tiu ludo. Mi tute ne estis lerta. Kaj mi kredas, ke en ĉi tiu nivelo unue aperos la virinoj, la pli fortaj malamikoj, eĉ pli fortaj ol Belianches, la sago Johanetoj. Do, mi bezonas flavan ŝlosilon, kaj mi pensas, ke mi nur povas iri tien ankoraŭ. Oh, jen ankaŭ verda pordo. Oh, pli da kugloj. Ah, ne, mi ne plu bezonas ilin. Kaj jen estas stranga afero. Kaj estas kugloj tie. Oh, se mi ne povas preni ilin. Okej, do mi iru tra la pordo ĉi tie. Okej, kaj tuj estas alia pordo. Se mi kredas, ke estas sekreto ĉi tie. Mi pensas, ke ankoraŭ ke jes, sed mi ne povas malfermi ĝin ĉi tie. Oh, eble estas ĉi tie. Ne. Ah, jen. Oni jam povas vidi la ombroj. La ombro. Jen estas la sekreto. Oh, ve. Tio estus multe pli danĝera se mi simple transiris tiun pordon. Kaj la libro ege helpis. Do bone. Kaj mi rapide plu iru dum la libro ankoraŭ helpas min. Ha. Kaj jam ne plu. Unua mi batalu, poste mi rigardu miajn ĉirkaĵojn. Estas torĉo. Mi kredas, ke tio helpas kontraŭ la mallumo. Lumo ĉi tie, do eble mi tuj uzu ĝin. Jes. Aŭ alia. Aŭ mi supozas, ke tio estas por la okazo, ke mi ne trovis ĝin en la unua nivelo, sed tiuokaze ĝi donas al mi pli da sagoj, do tio helpas. Oh, ve. Tro da Johanetoj. Oh, au. Tiu ruĝa, pli doloriga sago trafis min. Okej, mi perdis iom da... Ve, eĉ pli da malamikoj. Nu, tio kompreneble estas pro tio, ke mi ludas je la plej malfacila reĝimo. Ah, ĉu la torĉo daŭras eterne? Mi demandas min.
Mi ne scias. Do jen, mi bezonas iom pli da vivo. Bone. Oh, ĉu estas... Estis alia sono, sed mi ne scias pro kio. Oh! Oh, ve. Tio sonas kiel... Oh! Ĉi tio malfermiĝis, sed mi jam batalis tiujn monstrojn. Mi pensas, ke tiu ŝildo donis al mi pli da armaĵpoentoj. Ĉu ne estas malfermi? Mi kredas, ke tiu muro povas malfermiĝi, sed ankoraŭ ne faras. Ĉiuokaze mi trovis la flavan ŝlosilon, do mi reiru al la komencejo. Por transiri la flavan pordon. Ĉu estas malamiko ĉi tie? Jes, kompreneble estas. Okay. Ma bone ludis iomete. Ups. Au. Okay. Mi jam havis la ideon, ke estis iu malantaŭ mi. Feliĉe tiu ne trafis min. Pli da viroj. Tiuj ne tro danĝeras, kiam mi havas ĉi tiun armilon. Aŭ! Krom se ili estas malantaŭ mi iel. Mi povas trafi tiujn bombojn. Por nu, normale oni povas fari tion unue. Kai mortigi la diablo en tiel, sed mi jam mortigis ilin alie. Do mi simple detruu la bomboen. Ve. Ups. Okay. Mi tu daŭre esploru. Okay, tu estas tempo bombo de la malnoveguloj. Aŭ maljuneguloj. Aŭ mi ne scias. Ma mi credas, ke simple estas bomboj, kiujn oni povas uzi kontraŭ malamikoj. Oh jes, kaj mi trovis mapon. Ĉu ne... Oh, momenton. Ups. Mi malŝparis unu sagon. Ĉu... Kiel mi povas kontroli la... inspekti mian mapon? Mi forgesis. Ne estas la klavaro... La klavo spaco, kaj ne estas... enter. Oh, tiun mi ne priskribis ankoraŭ en la lasta epizodo, sed se mi ne havas kuglojn por ia por ajna armilo, mi povas uzi ĉi tiun, kaj mi trovis mi normale mi havas ĉi tion, sed mi trovis la pli fortan ĉi tiun en la lasta epizodo, en la lasta nivelo, fakte eble ankaŭ en la lasta epizodo, mi ne scias. Do nun mi povas iri tien, kaj la akvo estas doloriga, do mi estu rapida. Okay,
Bone, ĉu estas? Ne, nenio malantaŭ mi. Mi unue esploru kaj poste malfermu la pordojn. Bone. Tiun ankoraŭ mi ne ŝaltos. Ah, kompreneble. Ĉu mi povas uzi la bombon? Oh, wow, ja bone funkcias. Okay, tiun mi mortigis, kaj tiun. Ĉu estas alia belianĉe? Ŝajne ne. Sed ja estas ancora viroi. Sed tiui estas malpli dangerai. Oh, jen, la verda schlossilo, kai multai aferoi. Cromai. Ok. Do, mi trovis novan schlossilon, do mi povas daurigi. Sed mi ancora volas... Oh, ups. Do, shaine anca tiun clavon usas la ajoin povas usi ajoin. Ah, bona pafo, bona sago. Yes, tion mi atendis. Bone. Saluton. Mi pensas ke oni ne povas salti. Oh, sed jes, jen kiel oni povas iri tien kaj preni la aferojn. Do jen la verda pordo. Ups. Ok, mi ne perdis 5 pointoin pro tio. Ĉu tio jam? Ne. Ancora ne faras ion ajn. Mi scias, ke tiu ruĝa aĵo povas supreniĝi. Se mi ne memoras kial kaj kiam tio okazas. Do, mi eniru la verdan ĉambron. Mi ne bone scias kio... Okay. Tio estas danĝera situacio, jes. Povas... Au, tio estis ege malbona ideo. Kie mi estas? Mi tuj mortis. Mi volis uzi la bombon. Kaj mi faris tion, sed la viroj estis... Ni ĉirkaŭitis min. Do mi ne povis forkuri poste. Kai mi mortis pro mia propra bombo. Nu, plejparte, kai poste mortis tute. Ah, ok, do... Mi cesos la registradon ĉi tie, sed... mi ne plu havas la bonan armilon. Ove, tio estas ege danĝera. Ok, do, mi provos ĉi tion denove poste. dankon pro via spektado, kai ĝis la venonta fojo.